perché questa carne costa così tanto volevo una risposta ma io che cazzo ne so scudo no perché no perché questa carne costa così tanto volevo una risposta ma io che cazzo ne so scudo no perché perché questa carne costa così tanto volevo una risposta ma io che cazzo ne so scudo no perché perché questa carne costa così tanto volevo una risposta ma io che cazzo ne so scudo no perché no perché questa carne costa così tanto volevo una risposta ma io che cazzo ne so scudo no perché